حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد جميعا أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم أن يقول كل نفس نفسي نفسي. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها. وفي رواية: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، أو كما قال عليه السلام. musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata on, juula e ɓurnaɗo tagi fo ngon sallllahu alayhi wa sallam, na ɗum ɗo wonno mawdu'u hutuba on hannde, hari ko fii haqqe e kawtal. kono hutuba koko fewndi o hutubete fii muɗum. hiɗen wuuri e nder leyɗe ka tawata leyɗe ɗe ɓe wona julɓe. o musidɗo meɗen ɗo mo allah bagori nde moƴƴere ɗo, e o bandirawo meɗen ɗo iwruɓe namir ɓe allah on waɗi sabu dandugol oɗo yiite jahannama okka mo aljanna yo allah tabintimmo. musidɓe julɓe tedduɓe, ko nde moƴƴere ɗo woni ko ɗaɓɓete. sifa ɗum ɗo, si a heɓi ɗum ɗo haray ala ko heɓari. nelaɗo sallallah alih sallam ɓe maaki: la an yahdiyallahu bika, nde wawata wonude sabu aaden gooto pettu feewa, mo wonano julɗo wona julɗo, wonnoɗo kefeero wona julɗo, wonnoɗo chrétien ma catholique e kala diinaji ɗin 70 nelaɗo sallallah alih sallam ɓe maaki: wasataftariqu ummati ila 73 firqa wa kulluha fi nnar illa wahida. nelaɗo sa sallam ɓe maaki: mofte maɓɓe ɗen feccoto pecce 73. 72 on fof kaka nder yiite jahannama si wona fedde wotere. ɗum ɗo mapini sahaba ɓen, ɓe maaki ko homɓe woni nden fedde. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki: ma ana alayhi wa ashabi, koko mimmi woni e mum kon e ɓe sahabaɓe an ɗo. ko lutti kon fof hande kadi ko négatif, ko zéro. a woni sabu neɗɗo innunoɗo allah hino mari ɓeygu, a woni sabu neɗɗo wiwnoɗo allah no mari ɓiɗɗo, a woni sabu neɗɗo wiwnoɗo allah ko tato e tatoɓe reweteɓe. a itti ɗum ɗo ka hoore makko. ɗum ɗo no ɓuri sa okkama aduna on fop, ko woni e muɗum kanŋe e kaalisi e jaman, sa okkama fop, a lamminama fop, hara ko falla wonɗa wadde e muɗum. ko ɗum nelaɗo sallallah alih sallam maaki. fi honɗum ɗum ɗon foppa ma yayi acca ɗo, amma ɗum ɗa ko hayrun laka, no ɓurma e moƴƴande, wano allah inniri to ko hayrum min alfi shahar. jemma goto ka layatul gadri no ɓuri e moƴƴude lebbi wulure ɗi mara layatul gadri. ɗo kadi ko hayrun laka, no ɓuri e moƴƴude, no ɓurma moƴƴande ka allah yawmal qiyama min adduniya wa ma fiha. aduna on fop makko e kala ko woni e makko, contenu makko on fop, si waɗama nokku gotum a jonnama saabiji muɗum ɗen, ko wawɗa wonde sabu aaden goto converti si natika nder l'islam, ko ɗin baraji ɗum ɓuri mawde ka allah yawmal qiyama. na ko goɗɗo mantorta ɗo mi heɓi cuuɗi amma yayi accaɗi, na ko goɗɗo mantorta mi heɓi otoje miɗo waɗi duplex ji, wallahi amma yayi acca. ko honno goɗɗo andirta o heɓi goɗɗum, ko honno andirta hiɗa marani hoore ma goɗɗum, ko honno andirta a heɓi ko luttata kon, ko si a jooɗike an tun a miijitike, inna joganne ma subaka juula ha kami jooɗi ɗo, ko honɗum e honɗum mi waɗi hara ko fi allah. waktu jowi ɗi allah farli e hoore an ɗin ko ɗi jelu mi heɓi hawara ko julde jama. allah no tippini alqur'anare e hoore an suratuji 114, juzuuji 30, hisbaji 60 ila weeti mi heɓi juzu jelu jangaɗo, mi heɓi pasji jelu jangaɗi, mi heɓi ayeji jelu qur'ana jangaɗe. ko ɗon hasibata hoorema. ila weeti ha ka woni ɗo mi jantike inde allah laabi jelu, kako waɗugol programme ji tun no mi wuurira, ala programme no mayirta. wallahi kaka asanda ma on hattini e heewgol ɗon net, ko ɗon mayde nden innata ara arga ko fewon ɗo woni komin hatton jinema. qul inna almawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. ko ɓuri hulɓinade kon fop
hiɗa dogude neɗɗo mo arenta ko ɓuri hulɓinade kon fo mo wonɗa dogude on a falaka mayde o iwray yeeso o iwray ɓaawo o iwray ñaamo o iwray nana o iwray dow o iwray ley hay nokku ala ko wawɗamo lawrade ko ɓuri e hulɓinade kon kadi sinde ari kadi o arata o yildito o habboma ha waɗa programme ji ma ko woni ka agenda ma fa iza jaa ajaluhum si yehi ha hewti la yastakhiruna sa'a seconde hun gotu wala yastaqdimun o arantama ga harano lutti seconde hun gotu si ari kadi la yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un sinde ari nde tawi la joni ka hore mimbar ɗo ko dow ɗo woni komi hoɗi kono accata ɗo mi ƴewa mi waynodira e ɓe ngura nder no tawri ladɗo wo ko ɗon ɓe yarata mo be min noon hasiba hoore mum ndara asanna ma on ka fewndi ɗo fewndo ɗo si malakul mawti on fotti joni fewndo ɗo kanko le so ari o yadday ko o yaaday e ko arani ko est ce que haray hasbore ma nden no moƴƴi ka Allah yawmal qiyama joni noon o bandirawo meɗen ɗo miɗo toro Allah ka hoore mimbar ɗo kanko wonɗo sabu ha dandi oɗo yiite o convertisi o naati ka nder l'islam yo Allah yoɓmo ko ɓuri moƴƴude e joddi moƴƴere nde nelaɗo sallah sallam maaki nden so tawi a woni sabu goɗɗo naati ka l'islam hiɗa mari moƴƴere ɓuri aduna o e kala ko woni e makko yo Allah waɗu woɗuno geɓal o bandirawo meɗen mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala enen kadi yo Allah arsikoen sifa ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo goɗɗo litata ɗiɗa ɓum ɗum Allah no wawi fewnirde ma goɗɗo hara na iwgol e diina ko naata ka nder l'islam hara ko wonno ka nder l'islam ti kono hara mo ɓoyli fayida ɓurɗo mo ɓuri mo ala ton on hiɗa yiya ɗo goɗɗo mo inni ko julde ko amadou ko julɗo o inniti ko amadou ko abdoullahi ko ibrahima ko boubacar ko ismail kono hara o juulata julɗo ko innana juulo ko juulowo nelaɗo sallah sallam e maaki al ahadu llazi baynana wa baynahum tarku sala faman tarakaha faqad kafara ko sendidiri julɗo e mo wono julɗo ko julde nden goɗɗo ko mari iwdi wo ko mari dambe wo ko mari teddungal wo ko laami wo ko mari jaahu wo ko laba wo ko o foti wo so juulata wona o julɗo farillaji ko Allah subhanahu wa ta'ala farli e dow meɗen kon fop kaka hoore leydi ɗo farla si wona julde nden ala ko ɓuri mawnude ka Allah ɓuri julde nden goɗɗo arno interroge nelaɗo sallah sallam o yini ayyul a'mal ahabbu ila Allah golleji ɗin fop ko honɗum Allah ɓuri yiɗugol nane question on ko honɗum Allah ɓuri yiɗugol ayyul a'mali ahabbu ila Allah ko ɓura yiɗede konka Allah nelaɗo sallallah sallam miijitaki dey sakko ɓeyni aro e janngo hara mi landike Allah ma ɗum ɓe miijiti honɗum no ɓeyni ko as-salatu ala waqtiha ko julde nden e leere mayre ko ɗum Allah ɓuri yiɗude yaqulu subhana inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta julde nden ko farilla e dow kala julɗo yawma alqiyama yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyama as-salah fa in salahat salaha sa'iru amali wa in fasadat wal iyaz billah fasada sa'iru amali enen ɗo fop alamo deroyta ko yeeso subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama wa in minkum illa sayukallimuhu rabbu wa laysa baynahu wa baynahu turjuman ala hay goto e meɗen sina daroyto face à face yeeso Allah waɗa contrat ndi duuɓi capantati ma duuɓi capannayyi duuɓi ɗi wuruɗa ɗi fof ko ada ɗo waɗa contrat ndi yeeso Allah ko ɗum Allah adatoma landitade awwalu ma yuhasab ko as-salah ko julde nden fa in salahat salaha sa'iru amali si nde moƴƴi Allah yafotoma ko ɗutti kon wa in fasadat si tawi noon nde boni fasada sa'iru amali Allah darata ko ɗutti kon hande kadi fi hon ɗum 5 piliers de l'islam on ko adi ko julde nden sa woni julɗo taw on andi ko mari hasbore yawmal qiyama ko wiitiɗo ko julɗo mo wona julɗo kan ko ɓen ɓeynuda khuzuhu fa khullu nangeɓe kolbonɓe jolkonɓe bugoɗonɓe ka nder yiite Allah ha jaka e ɓenno o perdinta tam makko e fi ɓenno an ayni ko julɗo hi arɗo a feƴƴi premier tugalal ngal shahadatayni on o ko wolɗo joni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mi seeɗike ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorra mo rewari si wona Allah mi seeɗike muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko nelaɗo Allah ko jiyaɗo Allah ɗo a woni julɗo ka wolɗan ɗon no a woni julɗo tugalal hikkingal ɗum no ko assalatu ko julde nden Allah noon dara a juuluno e leer a timminnoɗi harana juula e ɓe ɗiɗi acca tati ma juula tati acca goto ma juula leere mo faalawo ko ɗum Allah yini fi ɓen juula e ɓe leere ɓe faalawo Allah yini fa khalafa min ba'dihim khalfun
adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wal iyaz billah. Wo woɓɓe go ari ɓaawo ɓe lonti ɓe woni ka galleji ɓe ƴetti placiji ɓe yeebi julde nden wo fa sawfa yalqawna ghayya. wo ɓeeɗo ɓe naatoyay e yiite jahannama ko wiyete ghay ko gele wonduka nder yiite jahannama ko ɗon ɓeeɗo ɓe lettoyte yiite jahannama ngen no moolo Allah yo Allah danduɓe ɗon yo Allah danduge ɗon ɓuri laabi 90 e nder ñallal. yiite toro Allah yo Allah danduge bone yiite an neɗɗo yeebuɗo julde nden noon ko ɗon Allah woni ko maramma fa sawfa yalqawna ghayya. kono mbay Allah ko moƴƴo oyni si wona ɓen tuubuɓe rutti ha gayni laɓɓini hande kadi juuli régulièrement moƴƴini kala ko bonnuno kon illa man taaba. Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴo sa tuubi noon a ruttike a ƴetti décision ferme a yeɓitata julde nden hande kadi a juula e leere man taaba taaba Allahu alayhi. kala tuubuɗo rutti Allah jaɓanaymo ko tuubi kon. kono musidɓe julɓe tedduɓe enen jarriboraɓe wuurugol e nder leyɗe porto ko ɓuri en sattande ga kon fof ko juulugol e leere ko Allah ɓuri yiɗugol ngol kadi fop ko juulugol ngol e leere kadi. mawɓe meɗen sa fokkitino ko ɓe waynorayno ma a yaltiri bisimillah Allah ya hewtitiri alhamdulillah ɓe inne sa juulatata neldan mi falaka en mbayo Allah yaafo sifa ɓe mawɓe ɗo ɓe anduno Allah no gasa kamɓe ɓe andano o hadis ɗo kono ko ɗum ɓe ne'ira ɓe ne'iri en ɗum enen kan ne'iri en ɗum ɓiɓɓe men ɓe si a juulata mi falaka ko ñamata mawmen men ɓe makayno bareeru firnudu wañoru aynaydu sittanaɓe ndun e di neɗɗo mo juulata wallahi ɓe joginogonga few tellement ki ko ɓe yiɗno diina ɓe haɓɓiti e diina Allah ƴettitiɓe e diina yo Allah yaafo fatiɓe e maɓɓe ɓoynda e wuruɓe. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد مسيب جلبة تدبة باوين هبود نمو يردو انم بي توابه دو hara wona wonɗo sabu kan ha o naati enen tawaɓe ɗo ɓen fof yo Allah sendude en mum moƴƴere nden waɗanna en barki e nokku on kadi holla en timmude ɗum ɗo. musidɓe julɓe tedduɓe mo beeyo waɗu programme muɗum on fi julde nden neɗɗo kala ko o jokki si tawi himo juulude harayno jortanamo moƴƴere ñande go neɗɗo o moƴƴaari ha tawata o juulata innenmo ko o moƴƴo haray ko o moƴƴo ka kundule meɗen kono na o moƴƴo ka Allah Allah kontamo hay e hunde. woodi e sahabajo goto o mankatano juulugol ɓaawo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande go wari o tawi ɓe salmini waɓutu on hewtugol makko hiɓe salminde o fesi o wulli haa ɓe fof ɓe maapi o inni joni ɓay julde jama ko baraji 27 o juula e waktuji 27 fi o hettu ɗin baraji ɗi o perdi julde jama ɓurna ɗon ɓe maaki sa juuli ha darngal dari ka hettata ɗin ɗo oɗo ko fesinimo ko fii ko heɓari julde jama kon na fii ko juulari kon calcule noon ko musidɓe meɗen jelo sukaɓe meɗen wowɓe wona wowɓe jogiiɓe duuɓi ko jogi e bandiraɓe meɗen jogiiɓe duuɓi waɗi jogi ɗen hara fewn ɗo programme ala e maɓɓe fii juulugol. musidɓe julɓe tedduɓe si tawi yeehi ha nde juule nde connectike fixike ka hoorema a wawata wonde a juulari inno Allah a jarama yo yehu ha tawata si a juulari ɗum ɓittinte si a leeti ɓittinte si tawi a raati goto ɓittinte hara ko ma pimma kono timminirta sunnaji ɗin nano timminirta farillaji ɗin ko honɗum waɗata jawdi ndi wonɗa e heɓude ɓaawo tottugol farilla Allah kala gollal ngal wonɗa e ɗaɓɓude ka aduna ɗo jawdi no ɗaɓɓirte hiɗa ɗaɓɓude jawdi ndin ala tottirde farilla Allah on ndin jawdi ndi nafatama aduna ndi nafoytama kadi yawmal qiyama. Allah waɗata barki e ndin ɓeygure ka farilla jiin tottatake ton Allah waɗata barki e nden ɓeygure Allah watta ɓuttu ɗon Allah watta jan ɗon fi honno haqqeji Allah ɗin ɗi yeɓama ko honno haqqeji mon ɗon ɗi wata timmirde. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wola tajalu buyutakum maqabir watan waɗu cuuɗi mon ɗi wanowa berɗe juulatake ton si tawi ɗon ko ɓe faandi ɗon ko yo naafu ton
si tawi noon jongalle owo jooma suudu ndu wo na debbo wonamo ko ban hay goto e maɓɓe tottata farillaji ɗin e leer ɓeɗo ko honno ɓe innirte yoɓe juulu naafila ɓe wawata juulude naafila faqidu shay la yuti neɗɗo mo mara hunde wata okkude ɓeɗo ko ɓe jeejede ko ɓe tottu farillaji ɗin taw neɗɗo ko yo juulu annabi ibrahima alayhi salam khalilullah kana yad'u wa yaqulu rabbi ij'alni muqima as-salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a oɗo ko jaatilijo Allah dey ko ɓe woni patron ɓe ɓen ulul azmi annabi ibrahima no tawa ton annabi ibrahima alayhi salam khalilullah ko jaatilijo Allah kono o fewtuno Allah o ɓanti juuɗe makko ɗen o tori o inni rabbi ij'alni Allah mi toriki mi waɗa muqima sala komi ñinnayɗo julde komi ñiiɓayɗo julde o haɗa wa min zurriyati e ɓiɓɓe am ɓen fopp kadi mi torike ma o toranoki Allah walla mi heɓa duplex ji ma mi heɓa ɗo 4x4 je ma mi heɓa ɗum ɗo mi heɓa ɗum ɗo ko mapinnomo ko tawata kon koko luttata kon enen noon ko torotoɗen hannde yo Allah resi simpay kunkun ka l'école o wona ingénieur jo no moƴƴi yo Allah resi sinkun ka pay kun ka l'école o wona avocat jo ma avocat jo ino moƴƴi kono andu pellette o yahay o acca a yahay acca calculi ko laabi yenu toriɗa yo Allah waɗu o ɓiɗɗo an hunjiɗo qur'ana e sunna waɗa o wallitertoɗe ka dina e ka dawla yo waɗu o du'antawɗo lam ɓaawo an yo Allah waɗu o ɓernde makko nden nde heewa tew iman sa etigi ha ɓiɗɗo ma on ɓernde makko nden heewi tawhid billah o andi Allah o andi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko lutti kon terto ɗon sa etigi ha a weltini Allah wallahi summa wallahi kala yiwɗoma o weltantoma sa etike ha Allah seytinanima kala yiwɗoma tigi tigi on hara himo seytinanma mi tori Allah yo Allah weltano en ka adna o malno e lakara allahumma la tufarrig hadha al-jam illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin mutaqabbalin mabrur allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarrugana min ba'di tafarrugan masuma allahumma la taj'al fina wala ma'na wala min bainina shaqiyya wala matrudan wala mahruma allahumma izz al-islam wal muslimin allahumma izz al-islam wal muslimin allahumma dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma ansur man nasara ad-din wakhzul man khazala al-muslimin allahumma ij'alna mimman da'aka fa ajabta واستهداك فهديت وتاب إليك فقبلت واستنصرك فنصرت وتوكل عليك فكفيت اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم احينا ما كانت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة